Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава рубрика чи «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Къе чун физ рекье авайди я Рухунрин хуьруьз. Рухунрин хуьр чна снимать авуна кӀанзава. Рухунрин хуьряй акъатнавайди я Рухун Али лугьудай известный алим. Рухунрин хуьряй акъатнавайди я са кьадар маса тӀвар-ван авай инсанар, лезги халкьдин арадай акъатнава. Абурукай чи патав атана Мирзефер муаллим. Мирзефер муаллим исятда пенсияда ава. Чи районда тӀвар-ван авай лап хъсан муаллимрикай, лезги чӀалан, литературадин муаллим я ам. Рухуниз физ рекье авайла, и Цмурдал татана къвез жезвачир. Вучиз лагьайтӀа Цмур хуьр гъвечӀи хуьр я. Ну, им лезги хуьрерикай гзаф известный хуьр я. И хуьряй акъатнавайди я алимар, генералар, поэтар, писателар и Герой социалистического труда. Чи патав гвай Нариман муаллим, им директор музея. Са кьадар йисара Нариман муаллимди кӀвалахнавайди директор школада яз. Вуч ам заслуженный учитель Республики Дагестан я, алай вахтунда директор музея. Гьада чаз ахъайда и музейда физвай кӀвалахар, и хуьруьк ихтилатар. Ахпа чун физ кӀанзава чаз Цналрин хуьруьз. Цналай чун хъфида Качалай хуьруьз, Качалай хуьряй Мехкегъиз, ахпа акъатда чун Рухуниз. И кӀвалахар, и ролик арадиз атун патал финансовый поддержка чаз авунвайди я вуч рухунви, Рухуна дидедиз хьанвай Муртузали Гусейновича. Ам Ленинградской области бизнесмен я. Алай вахтунда чи хуьрени эцигнава теплицаяр, са шумуд касдиз кӀвалахдай шартӀар авунва. Гьада вичи пай кутазва. Куьлуь история амукьун патал, тарих амукьун патал. Гьахьтин викӀегь квай. Исятда чун ида музейдин къене патаз, Нариман стха чаз. Квез аквазвайвал, чун атанва музейдиз, Цмурдал авай. Гьелбетда, музей им тарихдин ва бине лагьайтӀа жеда дяведин музей Победы. Има вири халкьдин, вири жемятдин вилик-кьилик акужнавай, акужзавай кьегьал рухвайрин виридан къванцар сад хьайи вахтунда арадал атанвай музей я и Цмурдин хуьре. Музей Победыдин директорвиле кӀвалахурди я заслуженный учитель Республики Дагестан Магомедов Магомед Исрадиловича. Гьелбетда, гьадан зегьмет лап еке хьайиди я музей тешкилун патал. ГьикӀ лагьайтӀа, основной архивный документар гьа касди хцӀалайди я. Идалай гъейри лугьун лазим къведа, чӀехи харжар гьабуру чпи хизандин желбна, хъуьтӀуьн вахтунда музей гьазур хьун паталди паровая система, котёл, вири вуч лазим къвезватӀа отопительный сезондиз, гьа хизанри чпин хсуси пулунин дапӀатар желбна, гьа и чимивилин вопросарни гьа хизанди чаз гайиди. Лугьун лазим къведа, 2017 лагьай йисуз Гьажи Къурбан дахдин фикир тир, гьелбетда, ам садани атанвай фикир туш, фадлай тир адаз и фикир. Лагьайтир, Цмурдин хуьруьн юкьвал жеда чӀехи площадь. А площадьда обязательно яз хьана кӀанда музей Победы, вучиз лагьайтӀа хуьруьн жемятдиз килигай вахтунда дяведин йисара хушвилелди фена чпи чанар гайибур ва дяведа гъалибвал къазанмишна хтайбурал кьадар артух я, гзаф я, маса хуьрериз килигайла. Гьа кӀвалахар фагьумна, фикирна, Гьажи Къурбан дахди фикир тир и музей тешкилун. Гьелбетда, музей тешкилайла кьулухъ чи лезги тӀвар-ван авай кьегьал рухвайри чпи вирида куьмекар ганвайди я. Ана инициатор Гьажи Къурбан дах яз хьайитӀа, гьа къвениз безетмишун паталди музей чӀехи куьмек чаз гайиди я Арчилсу заводди. Лугьун лазим къведа, Имам Завлиевич Яралиева чаз аквазвай кьван инал стендар ва стеллажар, Гьада багъишайди я чи музейдиз. Гьалан гъейри Оружие Победы Москвада чи тӀвар-ван авай генерал ава, Аминова хкана подарить авурди чаз. Ахпа гьалан гъейри лугьун лазим къведа, ацукьзавай тадаракар, ингье чаз аквазвайвал, телевизор, гьа ибурни чаз как подарок яз музейдиз гайиди я, исятда ам первый зам главы администрации города Каспийска я, ахпа Махмудов Урсмун Даниялович. Ибур гьада чаз вичин личный къуват харжна, и чаз гайиди я чӀехи савкьват хьуй лагьана музейдиз. Ну, гьелбетда, музей эцигдай вахтунда лугьун лазим къведа, школадин муаллимар вири сад хьиз гъиле-гъил кьуна, субботникар авурди я са шумуд сеферда ина, субботникарни хьана. А халкьдин, жемятдин патахъай чӀехи куьмек аваз, особенно улуб инсанри гъиз, са ина чаз кьунзавай къум тир, чӀулав накь тир, вот гьахьтин куьмекар жемятди гана. Ну, гила квез аквазвайвал, музей гьакъикъатда са лагьай хьтин кӀвализ ам хьанва ухшар, ихьтин гуьрчег, тарих гьамиша чи акьалтзавай несилрин рикӀелай алат тийидай ихьтин са макандиз элкъвенва чи музей. Гьелбетда, музей им тарих я, тарих чир хьана кӀанзавайди я акьалтзавай несилдиз. Акьалтзавай несилдин рикӀелай чи бубайри, чи ата-бубайри, чи мукьва-кьилийри, чи райондин векилри гьихьтин зегьметар чӀугунватӀа чир хьун паталди, вири необходимый материальный база чна тешкилна. Гьелбетда, лугьун лазим къведа, лап чӀехи куьмек яз начальник управления образования 13 годдиз Жибрил муаллим тир, Жибрил муаллимди вири школайрин руководителриз тапшурмишна, гьар хуьруьн ветеранрикай, гьар хуьруьн представителрикай гьа дяведин йисара вуч информация гьахьзава жедатӀа лагьана гьахьзавуна, чаз аквазвайвал, атӀа столдал вири хуьрерин фронтовикрикай информация ава ина. Вири хуьрерикай чи райондин. Идалай гъейри, лугьун лазим къведа, без вести пропавшие ава, годы Великой Отечественной войны, Касумкентский район тир а вахтунда гьисабзавайди, Магарамкентни, чи Сулейман-Стальский райондин вири без вести пропавшие информация чаз ава, гьамани Центральный архив Министерства обороны России, гьана вири необходимая документация гьар са пропавшийри чаз и флешкадани ава, и бумажный вариантни чаз акваз ава. Ну, идалай гъейри, музейдиз гьахьай вахтунда чаз аквазва важнейшие события года Великой Отечественной войны, ина вири къалурнин йикъар, йисар, гьихьтин сраженияр, гьихьтин агалкьунар и Совет гьукуматдин кьушунрихъ хьанатӀа. Ина дяведин йисар хьайи гьар са югъ, гьар са варз, гьар са йис къалурна. Идалай гъейри, кьве лагьай стенда ава чаз 10 сталинских ударов. Вот, гьелбетда, виридаз малум я, 1944 лагьай йис жедалди, ну, кьван четинзавай Совет гьукуматдихъ. Гьа вахтунда Сталина вичин указар акъудна, 10 сталинских ударов лугьуда. Вот, гьар первый ударда вуч авун кӀандатӀа, второй ударда вуч авун кӀандатӀа, ина гъиле чаз аквазва, идахъ галаз сад хьиз карты военных действий, гьа имани чи вилик аквазва вири сраженияр гьина хьанатӀа, вуч хьанатӀа. И основной цель, задачи 10 сталинских ударов, вот, ина наглядно чаз вири къалурнава ва аквазва. Идалай гъейри, Цмурдал Герой социалистического труда авайди я Темирханов Гьажимурад. Вот и стенд чна вири гьадаз бахшнава, личные вещи героя Темирханова, им чӀехи нефтяник, активный участник Великой Отечественной войны. Винелди чаз аквазвайди Марс Эфендиевич, Эфендиев, Гьадан чӀехи заслугаяр вучар тиртӀа, гьадан личный акъуднавай ктабар, амма министр хьайиди юстиции республики, тӀвар-ван авай кас я, Зиядин эфендиеврин тухумдин представитель. Идалай гъейри чаз аквазва Герой Дагестанцы. Гьелбетда, ибур чи кьегьал игитар я. Гьар са кас, гьи кас къалурайтӀани, ибур чи лап чӀехи игитар я. Ахпа лугьун лазим къведа, ибурун арада полный кавалеры орденов Славы ава, ругуд кас. Идалай гъейри чна дамахни кӀанда гьар са векилдал Дагъустанда авай, неинки чун лезгияр лагьана, ва чун интернационалистар я, вот Исмаилов Абдулхаким Исакович. Вот, гьакъикъатда, чӀехи пайдах хкажайди Рейхстагдал гьа касди, гьам чи даях я, дамах я. Ну, идалай гъейри, ну, дяве башламиш хьайи вахтунда за квез вилик лагьайвал, цмурар, гъвечӀи хуьр, гъвечӀи жемят ятӀани, ну, цмурла чпи хуршуналди дяведиз фена, дяведиз чпи чанар гайибурун кьадар 106 кас ава. Гьабурукай 45 кас гъалибвал къазанмишна хтайбур я, 61 кас чпин чанар гьа дяведин чиле къурбанзавай инсанар. Идалай гъейри, садрани са касдин рикӀелай алакьна кӀандач цена победы. Ну, чаз аквазва, за годы Великой Отечественной войны гьикьван инсанар кьенватӀа, телеф хьанватӀа, военнослужащияр гьикьван кьенватӀа, раненыяр гьикьван хьанватӀа, несчастный случаяр хьана, по болезни гьикьван кьенватӀа, шумуд шегьерар кукӀварнаватӀа, шумуд областар кукӀварнаватӀа. Вот гьам чӀехи тарих яз школадин кар атай вахтунда экскурсиядиз гьа чка къалурна и гьавиляй башламишзавайди чна музейдин кӀвалах икӀ тешкилнаватӀа, ва тарих, исторический данныяр квев асаслу хьанватӀа, гьабур чешне яз, ва чаз и дуьнья хьанвайди чна аялриз къалурзава. Идалай гъейри, лугьун лазим къведа, гьелбетда, далу пад галачиз хьайитӀа, гьихьтин къуватлу аскерар чахъ хьайитӀани, абуруз тӀуьн кӀанзавайди, абуруз суьрсет кӀанзавайди, алукӀдай партал кӀанзавайди. А вахтунда чи хуьре ава колхоз имени Громова лугьуда. Ина за вири материалар цӀалнава в годы Великой Отечественной войны, гьа и колхозди, цмурин колхозди дяведиз шумуд кило ягъ ганатӀа, неси ганатӀа, чӀем ганатӀа, так, верчер ганатӀа, идалай гъейри, абур дишегьлийрихъ гуьлуьтар храз рекье тунвайди дяведиз, гьикьван пулар цӀалнавайтӀа, пулуналди куьмекар ганатӀа, ибур вири архивный документар я, 41, 45 лагьай йисариз газетра акъуднавай чна. ВиртӀералди акъвазна, вири шейэр гьикӀ ганатӀа, ВикӀегь хва генерал Аминоври чаз ана Москвада «Оружие Победы» лагьана, гьада абур вири чал агакьарайди я, ибур лап чӀехи экспонатар я чи ана музейда, абур къвез аялри гзаф хушвилелди абуруз килигзава ва амализава, кӀанзава. Ина создание рабоче-крестьянской Красной Армии. Вот. Красная Армия вучиз создавать авурди? Гьадан цель, задача вуч тир? Совет гьукумат хуьн паталди гьадан къуватар гьихьтинбур хьана кӀанда? Вот. Кесиб, ихьтин зайиф гьукумат яз, ну, гьихьтин къуватралди чпи викӀегьвилер къалурнатӀа Красная Армиядин, им чи стенда къалурзава. Идалай гъейри, гзаф интересный аялриз министр обороны. Вот. Чна къачунва создание рабоче-крестьянской Красной Армии и годы войны, и Сталина къведалди. Первый министр обороны Дыбенко, второй Подвойский, Троцкий, Фрунзе, Ворошилов, Сталин. Идалай гъейри, и ана стенда чаз аквазвайвал фронты Великой Отечественной войны. Ина название фронтов, дата образования, командующий, состав фронтов, фронтовые стратегические операции, во всех фронтах имеется ина картина. И союзнические войска, гьелбетда, и союзнические войска, има Америкадин, Англиядин войскаяр тир, абур виридаз акъвазнавай тир, яраб гьи пад гъалиб жеда лагьана килигиз. Ну, абур законный совет гьукуматдин кьушунра кӀватӀ залумбур тирди, къуватлубур тирди, ахпа 44 лагьай йисуз атана чаз гьихьтин куьмек ганатӀа, вуч янатӀа, инал чаз къалурна. Ну, а идалай гъейри чӀехи чка чи музейда кьазва личные вещи генерала Шейдаева, им активный участник я дяведин, генерал-майор яз и дуьньядай ахират дуьньядиз фенвай кас я. Ну, идан заслугаяр лап еке я район патал, хуьр патал, республика патал, гьукумат патал. Гьадалай гъейри лугьун лазим къведа, амма дяве куьтягь вахтунда, 45 лагьай йисуз, амма гьана министр просвещения яз Союза гьам тунвай тир, как чӀехи представитель яз на этой должности. Нариман муаллим, и генералри куь хуьруьз куьмекар гайиди? Вуч куьмек ганатӀа, са кьве куплет вуч я? Гьелбетда, генералрин тӀвар кьван вахтунда за гзаф рахаз жеда, зун къарагъ рахана. Гьелбетда, чи чӀехи дамах я чи генералар. ГьикӀ лагьайтӀа, республика, гьукумат чи Россиядин кьуртӀа, гьелбетда, гьарда вичин игитрал дамахзавайди. Ну, чи игитар гьа генералар. Ну, генералар тӀвар кьурла, ну, инал Медах Мегьамед Гьанифов Гаджибалаевич. Им чӀехи активный участник войны хьайиди я. Гьадалай гъейри ина Гьажи Къурбандах, чӀехи арифдар, чӀехи сиясатчи, гьакъикъатда вичи халкьдихъ, ватандихъ рикӀ кудай кас. Гьа гьадахъ галаз связанна чи хуьруьн къене хьанвай адалатлу кӀвалахар вири гьа гьадан тӀварцӀихъ хьайитӀани чир жеда. Иллаки лугьун лазим къведа, дагълух са гъвечӀи хуьр тир, и хуьруьз газ гъанада. И хуьре сурар, чи кӀевнавачир сурар кӀевнада. Хуьре ихьтин дигай мискӀин авачир мискӀин эцигна гьада. Хуьруьз асфальт гъанада. Хуьруьн юкьвал районный центрра авачир ихьтин учебно-спортивный комплекс эцигнада. Гьамни яна вичин рагьметдиз стхадин тӀварцӀихъ. Иллаки гьадалай гъейри лугьун лазим къведа, хуьруьн къене цин вопросар хъсанзавачир. Итар гъанада хуьруьз. Исятда чи хуьре дигидай ядни ва хвадай ядни халкьдин виридан кӀвалера, виридан гьаятра булдаказ алайди я, гелани вирибуруз бул хьурай, пис туш, хъсанзава. Иллаки, гьелбетда, дуьнья обидный дуьнья туш, обидный дуьнья ахират кӀвал я. Вахт хьайи вахтунда вири ахират кӀвализ физвайди я. Ну, Гьажи Къурбандах ахират кӀвализ фена, ну, адан кӀвалах, адан фикирар давамар хъийизва адан хтулди, стхадин гадади, Марат Шейдаев, Марат Магомедович Шейдаев. Гьелбетда, гьа тӀварцӀихъни исятда квез аквазва чи территориядин хуьруьн агакьмазди, вот гьихьтин багъар кутунватӀа. Идалай гъейри лугьун лазим къведа, и хуьруьз, Кьасумхуьрелай и хуьруьз къведай рекьелай багълар. Багълар, гьада багълар я, гьада кутунвайди я. Багълар кутунвайди, шумя багълар, ахпа. Ну, даже министр вуч атана, чи образованиедин, гьада гекъигай вахтунда школаяр, ихьтин гъвечӀи хуьрера авай школаяр, и чи Цмурда эцигнавай школа, гьада вичин хсуси харжарихъ эцигнавайди я. Так, гьелбетда, вири мумкинвилер ава, маса хуьрерихъ галаз, авай школайрихъ галаз гекъигай вахтунда сравнить жедай хьтин школа эцигнава чаз Марат Магомедовича. Им лагьай гаф я, гьакъикъатда, гьа тухумдин фикирар акьалтзавай несил патал, хуьр жемят патал лап зурбабур я. Гьабурун кьадарар, къуватар, ихьтин алцумдай туьрезар гьелелиг авач. Так, иллаки лугьун лазим къведа, хуьруькай, жемяткай рахай вахтунда, инал за лагьана и акуни, герой Темирхановакай. Герой ам чи я нефтяник, Азербайжандин герой я ам. Активный участник войны хьанвайди я. Советский Союз. Совет гьукуматдин герой я, социалистического труда. Гьадалай гъейри ава чаз тухумар Эфендиевар. Вот, гьабур кандидатар яз доцентар яз кафедры математического анализа кӀвалахзава. Гьелбетда, гьайиф хьи, ну, гила яшар хьанва, за гьабурун вилик чирвилер къачурди я Агьмад Рамазановичан. Гьадалай гъейри вад писатель ава гьа и гъвечӀи жемятдин арада. Идалай гъейри, къалурна кӀанда, гьакъикъатда лауреат Сталинской премии хьана. Сталин девирда лауреат Сталинской премии, гьамани нефтяник яз, кас, гьа и чи хуьре гьахьтин тӀвар-тӀварцӀиз лайихлу кас хьана. Иллаки заз лугьуз кӀанзава, дяведин йисара, квез и ана списокриз килигай вахтунда ина ашкараз квез аквазва, чи хуьре ахьтин хизан хьанва, кьуд стха санал дяведа хьана. Гьа хизанарни талгьана жедач, гьам я Егибековар, вот, Егибековрин хизан, гьабуру кьуд хизан, кьуд кас, гьабуру имияр я, гьабуру кьуд кас дяведиз фена, са чан аламаз хтана, ва пуд кас чпин чанар дяведа гана. Чаз ихьтин гъалибвал къазанмишун патал. Ну, гьелбетда, Цмуррин тарихдикай ихтилатар лап геждалди жедайди я. Иллаки талгьана дуьз къведач, чаз хьанва революционер Акимов Къазибег. Адан заслугаяр лап еке я, лап чӀехибур я. ГьикӀ лагьайтӀа, совет гьукумат арадал атай вахтунда первый партийный ячейка Цмурда гьа кьиле аваз тешкил авурди я. Ахпа идалай гъейри гьа и хуьре школаяр эцигун, школа эцигай вахтунда акьалтзавай несилдиз дуьз тербия гудин кӀвалахар арадал гъун. Халкь, жемят вири санал хцӀална школа арадал гъун 29 лагьай йисуз гьадан чӀехи къуватдал хьанвай. Гьадалай гъейри, лугьун лазим къведа, гьелбетда, бубайри лугьуда, хъсан ичер, хъсан тарцар жедай лагьана. Гьахьтин хъсан тар и Гьажибаладахъ тир. Шейдаев Гьажибала, има буба я Медахъдин, Гьажи Къурбандахъдин, Мугьаммадахъдин. Вот, гьам первый колхоздин председатель хьайиди я чи хуьре. Идалай гъейри, и Акимов Къазибекакай кьве ихтилат ийин за. За ТӀигьирчал хуьре кӀвалахдай вахтунда ана амавай ТӀайиб лугьуз са гзаф акьуллу, камаллу итим халу тир, Аллагьди рагьмет хьурай, чи женнетар кьисмет хьурай. Гьа лугьудай, чан хва лугьудай, и Цмур дере хвейиди лугьудай гьада. Акимов Къазибег. ГьикӀ хвейи лагьай вахтунда, гьа вахтунда кулакар яз акъуддай вахтунда, Цмурарни ТӀигьирчал хуьрени мехкерар хвейиди лугьудай. Только чина и абур хуьз хьанач, амайбур вири гьада хвейиди лугьудай, гьадан къуватдал хвена, и халкьдин, жемятдиз са кӀус фагайиди лугьудай дар девирда. Ну, гьелбетда, халкь, жемят чи хъсан, акьуллу жемят я, ихьтин тухумар чара ийизвай туш, гьелбетда, тухумар аватӀани, вири ихьтин хийир-шийирал, вири санал алайди я. Ну, чӀехи куьмек, чӀехи къуват чаз инал халкьди основной чи зегьмет чӀугвазватӀани Чалсу заводда. Ну, амма жегьилар патарал ала, вучиз лагьайтӀа патарал финин, месела, квез чизва, чкадал ахьтин чӀехи къазанжар къазанмишдай кӀвалахар авач. Ну, гьелбетда, хуьруьн къене школа ава, хуьруьн къене музей ава, хуьруьн къене медпункт ава, хуьруьн къене библиотека ава, хуьруьн къене клуб ава, администрация ава, пуд хуьруьн, ветучастокдин са отдел ава ина ветеринарный службадин, медпункт ава, медпунктдин ФАП чи лап хъсанди я, чаз ахъая, алай девирдин тӀалабуниз килигай хьтин вири халкь, жемят рази жедай хьтин, фена вичиз ихьтин начагъ хьайи вахтунда куьмек къачудай гьахьтин идара я чи хуьруьн юкьвал алай ФАП-ни. Мад икӀ я, хтана ада и военный учебный заведенийра башламишна тарсар гуз, военный училищейра. Кхьена ада докторский, доктор исторических наук я, и генеральский звание начальник кафедры яз ганвайди адаз военной академияда. Муькуь стха Гьажи Къурбан, гьада замминистр хьайиди внутренних дел Республики Дагестан. Гьана Москвадиз хтана, Москвада ам эцигна начальник института МВД, по подготовке руководящих кадров. За гьа институтда кӀелайди. За кӀелиз фейила, гьам Федорчук министр хьанвай внутренних дел СССР, гьам вучиз ятӀани ана акъудна хтанвай и академия МВД-диз кӀвалахиз. За кӀвалахдайла, за кӀелдайла гьана, ана авай муаллимар, преподавателар, учёныйри вирида Гьажи Къурбан Шайдаеван тариф ийидай. Гьа тарифда жуваз хуш жедай. За лугьудай, за, зи земляк я, чи са райондай я, чи къунши хуьряй я, чи зи мукьвабир я, ина чи хуьруьз и Цмурлян хъфизвай. Ахпа адаз гьахьтин гьуьрмет ава. Не только чи Дагъустанда, чи лезги халкьдин арада, адаз гьанани Урусатдани еке гьуьрмет, уважение ава. Ахпа гьана са ам авай, са чи начальник курса авай, са подполковник тир, и украинский фамилия авай тир. Ахпа чун стройда акъвазарна, лугьуз, бес за Дагъустанда кас мас ванна. За лагьана, зун лагьана за Дагъустанда. Ахпа вичи кабинет чалай, за кабинетдиз фена ихтилатар авурла, гьада лугьузва, вичи диде цмурду лугьузва. Гьада. Ахпа буба адан украинец я, оказывается. Дяведа вахтунда гьабур таниш хьана, эвленмиш хьана, абур Москвада яшамиш хьана. Гьам Шайдаев хтанвай тир кӀвалахиз аниз. Гьада Дагъустанда атанвай курсантриз гьада куьмекар гузвай вичи жеда. Амма ихьтин закрытый институт, забор авай тир, контрольно-пропускной пункт авай тир, ихтияр авачир Москва шегьерда, садани авачир ихтияр, гьада ихтияр гузвай. Любой вахтунда патав фенвайди, гьада ихтияр гузвай. Гьахьтин инсанар Шайдаевар. Шайдаевар, куьне тӀварар кьур инсанар вири чи лезги халкьдин дамах я. Абур чи халкь машгьурна, чухсагъул чпиз, гвазни чухсагъул. Сагърай. Чан сагърай, генани галкӀ хьурай, хуьруьхъ. Сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, Ватандин ЧӀехи дяведа чи лезги халкьдини иштиракнавайди я. Лезги халкьдин арада акъатна вад Герой Советского Союза, кьве генерал акъатна, генерал Кулиев и генерал Абилов. Генерал Кулиев Ватандин ЧӀехи дяведа, ада Сталинградский битвада иштиракна. Ам заместитель тир командующего корпусом. Гьана залан хер хьана, ам хтахна Ташкентдиз, Ташкентдин госпиталда ам рагьметдиз фена. Генерал Абилов дяве Берлинда куьтягьна, ам Кусарский районда тир, звание генерал къачуна Ватандин ЧӀехи дяведа, амма чпи ватанда кучукна, Кусар хуьре гьадаз музей ава. Абурун гъейри, генерал Абилов тир командир дивизии. Мад са командир дивизии хьанвайди я чи лезги халкьдиз, полковник Заманов Хаирбек. Ам и Докузпаринский райондай я. Абуру къачунва генерал Абилова, полковник Заманова къачунвай, дяведин вахтунда къачунвай гъалибвилиз килигна са шумуд сеферда абурун тӀварар отмечать авунвайди я Верховный главнокомандующийдин приказра. Москвада са шумуд сеферда салютар ганвайди я. Абуру, абур къазанмишнавай героический подвигриз килигна. Лезги халкьдин арада вад кас мад акъатна, героический подвигар авунвай. Абуру Герой Советского Союза званиедин патал документар ракъурна Москвадиз, документар квахьна абуруз а звание кьисмет хьанач. Гьабурукай сад чи хуьруьнви я, Набиев Гьажи Мустафа. Гьадан тӀварцӀихъ чи хуьре са куьчени ава. Рухунрин хуьруьз хъфидалди чун Цмуррин хуьре ахъайнавай музейдиз мугьман хьана. Музейдин вини кьиле гьар хуьруьз бахшнавай альбомар авай. Новмака ЦӀийи Макьарин юкьван школадай атанвай альбомда рухун гафуниз ихьтин жаваб ганва: Слово рухун связано со словом разговоры. Им лап дуьз текъведай къайда хьана. А рухун гафуна р гьарфунилай гуьгъуьниз у ава. А разговор гафунин лезги чӀала рахун, р гьарфунилай а ава. Ам дуьз хьанвач. Гьа альбом туькӀуьрай касди вичин гъалатӀ гьанай акъудрай. Квар гьаларай им цӀийиз эцигнавай школа я. Им и школа эцигун патал пай кутунвай вичи Шайдаеврин хизанди. Гьабур ихтилат тур жедачни? Гьелбетда, хушуналди ихтилат. Зун гьелбет гзаф шад я. Къе гьакъикъатда и школадин гьаятда и гуьзел мертебадин вилик акъвазна квехъ галаз ихтилатун, суьгьбетун. 2016 лагьай йисуз и школа акьалтӀарна, эцигна, куьтягьна, вири патарихъай тамам школа вахкайди я Марат Магомедовича, чи акьалтзавай несилри хъсан тербия, чирвал къачун паталди. Ну, гьелбетда, лугьун лазим къведа, и школадин гьаятдиз атайла, школа акур вахтунда чаз аквазва гьихьтин гуьзел макан арадал атанватӀа и яркӀи са гъвечӀи магьалда. Гьелбетда, им шад жедай кӀвалах я. Вучиз лагьайтӀа, гьелбетда, ихьтин школада аялри кӀелунни, атӀа 29 лагьай йисуз эцигнавай куьгьне школада кӀелун, гьелбетда, са гафар туш. ГьикӀ лагьайтӀа, ина вири кабинетный система я. Кабинетный системада вири исятда алай девирдин тӀалабунриз килигна, вири кӀвалахрал таъмин школа я, классар я, кабинетар я. Ина чимивал, ина санузелар чими, ина аялриз хъсан тӀуьнар гудай чка, ина хъсан спортзалдин вопросар, ингье чи вилик аквазва мини-футбольный площадка, ана корпусар, учебно-производственный корпусар, ана аквазва чаз кьуд мертебадин кӀвалер, гьа кӀвалер я къецепата атана кӀвалахзавай муаллимриз определитьнавай. Ну, хъсан, гуьзел чка я. Гьелбетда, ихьтин школа хьайи вахтунда идакай менфят къачузва аялри кӀелиз не то что Цмуррин жемятди, иниз къвезва Гачалхуьруьн жемятдин аялар, Гъетягъай къвезва, Кьасумхуьрел къвезва, Сийидай, ЦӀийи хуьряй, Агъа СтӀал Къазмайрилай, вири хуьрериз хьанва мумкинвал, эвлер, гьа чпин аялар иниз гъана, ина чпин чирвилер къачуда. Иллаки лугьун лазим къведа, и школадиз авайди я кьве автобусни. Кьве автобусди патал гъизвай аялар, гьабур пакамаз гъиз, неяркъа хутахиз, гьа ихьтин къайдади учебный процессдиз са ихьтин аман кьаз тегудайвал тешкилнава учебный процесс чи школади. Вичин тарихда. И школа эцигнавайди вичин харжидалди. Вичин харжидалди. Вичин пулуналди. Марат Магомедович Шайдаев. Чухсагъул вичиз. Лезгийрин дамах я, ам чи лезгийрин викӀегь пай. Аллагьди хуьрай, вуч сагъ-саламат хьурай, вучиз къуватар хьурай. Гьадан къуват тахьанатӀа, гьелбетда, чун къени, атӀа 29 лагьай йисуз эцигнавай куьгьне школада амай тир. Вот, гьадан къуватар, гьадан хизандин къуватар, гьадан дустарин къуватар, вири санал желбна эцигнавай ихьтин школа я. Чи акьалтзавай несил патал. Мирзахар муаллим, чун атана Цмур хуьре ава исятда, школада ятӀа. Куь впечатлениеяр, квез гьикӀ аквазва чкаяр? Дегишвилер хьанвани кӀвалахда вахтариз килигайла? Виликдай Цмурин хуьруьн къаматдиз вил вегьейла, кӀвалерал алайбур руквадин къавар тир. Яни шиферарни алачир чӀехи кӀвалера. Гила акуна сразу хуьруьн санлай къачурла, къамат дегиш хьанва. Вирибуру кӀвалерин сахси янава, ракь янава. Ихьтин школаяр, ихьтин школаяр неинки чи райондин центрдал, Кьасумхуьруьн, Сулейман-Стальский райондин центрдал ихьтин школаяр туш. Вот Махачкъалада кьве лагьай нумрадин школа, гьаман хъсан туькӀуьрнавай школа я. И Каспийскда. Гьа школадихъ гекъигайла, гьабур гьахьтинбур я. Ну, ихьтин условияр вири школайриз авай туш. ГьакӀ хьайила, гьа генерал Шайдаева чухсагъул, вичиз, гьабур хизандиз, гьабурун мукьва-кьилийриз, вирида чухсагъул, инал ихьтин дарамат эцигна, чи аялри кӀелзавай, гьабурни чи аялар я, чи райондин эгьлияр я. Чухсагъул квез. Куьн чаз куьмек гайи квез. Куь чан сагъ хьуй, агалкьунар хьуй квехъ. Чун гьамиша куь чӀехи мугьманар кьабулиз гьазур я. Сагърай, квехъ агалкьунар хьурай. Ине чун Цналрин хуьруьг яваш-яваш мукьвал жезва. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Чаз и иер чуьллер, и лезги хуьрер къалурна, ибурукай чун танишарзавайди чи яр-дуст Тагир стха. Тагир стха Ичинрин хуьряй я. Тагир стхадиз еке гьуьрмет авайди я. Чпи хуьре, къунши хуьрера. Заз ам чӀуру кӀвалах хьайи кас ван хьайи туш. Тагир стха, ахъай кьве ихтилат ахъай. Ну, вучиз чӀуру чун сара, аквазвай хуьр Ичинрин хуьр я. Ахпа ана, ну, авазва Камар хуьр я, ана аквазвайди, Шадерник, ина аквазвайди. Ибур чи са хитӀар я. Са хитӀар, шумуд са хитӀар авайди я? Пуд са хитӀар ава. Агъа са хитӀар, Вини са хитӀар, Чахур са хитӀар. Пуд хуьр авайди я. Абур вири хъфенва, са егер хъфенва, са егер хъфенва. На гьана, гьана хъфенва. Ахпа чпиз хъфез хьуй, чпиз гьана яшамиш хьуй, сагъвал хьурай. Ни ислягь хьуй, сагъламвал хьуй. Мад квез вуч жеда? Ва эвелни квез, на квез кукӀур квезва. Ана макьаз хъфизва. Ана авурла тӀуриз макьаз. Аллагьди квез сагъвал гурай, сагъламвал хьуй, ни ислягь хьуй, Аллагь. Чан сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, квез аквазва. Квез аквазва, виликдай колхозар авайла, ибур къуьл цазвай никӀер тир. Векьер язавай дагълар тир, дагълариз килига, гьана векьер язавай тир. Ина векьер язавай тир. Ина хъсан тамар, векьер ядай чуьллер, ичкер гадарна, и хуьр хъфена агъа Сенгерик. Исятда хуьруьз лугьузва Захит. Новый Захит. Новый Захит лугьузва. Новый Захит. Иниз килиг куьн иниз. Ина хъвадай яд ава. Эквер гъанва, электрический ток ава. Ахпа и ичер, куь ширин ичер аватӀа ина, и хъсан багълар ава. Вучиз и чка гадарна гьаниз хъфена? Гьуьрметлу Сихидрин жемятар, гьуьрметлу акьалтнавай жегьилар. Ина фикир я. Алейкум салам. Фикир я. Хъша иниз. Эциг кӀвалер. Хуьр кутун хъия, цӀийи кьиле хуьр кутун хъия. Ихьтин чилер, ихьтин чкаяр авай туш ибур. Лап хъсан, лап женнетар. Чкер гадардани, гьуьрметлу лезгияр. Килиг акьалтна чӀур, цаз. Если хьана кӀанда, если вуж я, если лезги халкь я. Яхъ ибур. Малар хуьзва, куьлер цазва. Кьил хуьдай возможностар авазва. Исятда чун Цинала хквез рекье авайди я, къени чун Цмурдал, Цмурдал чи хъфена кӀанзава Рухуниз. Инал чун акъвазарна Райдин стхади, Гужуналди, са кьас вуч тӀуьн куь хъфидач лагьана. Ахпа минетарна авуна. Ахпа гьавиляй чаз ваъ лугьуз хьанач, инал акъвазна. Чухсагъул, халис лезги хва я, вичи чан сагъ хьурай, вичи балаяр сагъ хьуй. Амин, я Аллагь. Ана инсанар, инсанар гила ахъайна жедач. Юрф, юрф.